أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamualaikum mga tayo kumulha kami Islam. Insyaallah ta'ala ini ni agad siya masiha part 6 continuation sinamun buhuthu anil haq, paglawag sin sa kabunnalan. Karena nakatin niya to hawak to Salman al-Farisi rahimahullahu ta'ala radiyallahu an. Hati niya sa lingkat-lingkat kisa siya naglawag siya sin sa kabunnalan. Siya bahithu anil haq. Hati niya seeker of truth siya. Naglawag siya sin sa kabunnalan. Kaya ito nakapangadjian tasing kita na mataod in marahil stages liawayan sin Salman Farisi. Hari harumin insyaallah ta'ala matakil taman yu tiyo khulasa summarize sinamon lecture tayat to. Uni maka takapangadjian sin kissa sin Salman al-Farisi radiyallahu an. Sin topic tayat to karena before kita matupa continuation sin sira sin Nabi, ini mahal ka ini pasal hambukin rin nga parsugpatan sin sira sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para mas kahatihan tatuod in siya Nabiyul Haq. Arsalallahu subhanahu wa ta'ala bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-dini kullih. In Nabi Muhammad bunnal piara sin Allah ta'ala tumaim babaw hakatan agam Islam piara sin Allah ta'ala para tumaim babaw hakatan agam atin agama sin sabunnal awnain Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, nag-ending kita rito hawak to kita na sin Salman Farisi in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lialasa sa sin ama niya labi paring habudjang dinil si halumbay sakita niyan agama sin Christianity. Amatin pag-anon ko na kauna kaniyo real Christianity from the word Nasara. In Nasara ini helpers, tumawang, real, magtatawang, ansar, hanabi Isa, hada'wa sin Nabi Isa mo la ilaha illallah. Da'wa to ilal haq. Pag nawag-tawag sin sa kabunnalan. So in namit ka tani Salman Farisi at mga tayo mahud kumulya kami sa amuyat to imbunal may magad ka Nabi Isa. In agama nila maninagam Islam. In sila Muslim katan. Alhamdulillah, pagka Salman Farisi kita niya nakiyamatukan niya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bininan niya niya ring ama niya, agama niya majusi, majian sin siya ding sa mga majusi, in siya majusi at niya agama niya majusi, nakatto sa pasiriya, namit nin pari rajulun suun, bukun marayaw, nakakantian sin pari sa rayaw-rayaw, ding mga asakip, pagos nakatunay siya pa Mosul, Iraq, ding Iraq nakatu siya pa Nasibin, Turks, ding Nasibin nakatu siya pa Amuriya. Parum ding Roma mo nabitaan na siya sin pagdatong sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ang kanin Salman Farisi awak to niya kita niyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita niya ng bunal nagtangis siya sampil mawa niya siya munin sikisin Rasulong sin Rasul sallallahu Salman ayaw tindog ko. Kum Salman tindog ko long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang paimen ni Rasul sallallahu alaihi wasallam karena in siya slave siya. Biasa sambat ko na in siya ding siya hurur. Taliqa. Wa huwa taliqun wa hurrun. In siya taliqun wa hurrun. Hur siya hatinya free siya bukon siya abdun. Sa hinang siya abdun ipon si mga sila diakang siya. Tali ako noa nag-usaha siya. Iusaha niya imbakarat wal ghanima. Ingkatan mga kambing ini bukunin maksud niya magmanfa. Kumawa sin dunya. Piang dihil niya katan bang man siya dahon pahula Arab. How no indescribe ka niya sin pariha amuriya na rumatong in nabi kahinapusan dito matawad na kalat. How no kabakan ana al-ardul Arab. Ard sin Arab. Makanul Arab. At ina desert. Matawad na kalak.
Takaran niya nabi di magkaon sadaka, magkaon hadiya, aun khatamun nabi. Hinang niya to katan sa diyo, pang siya kang sa kailo. Diya kang sa ipon, sa alhamdulillah siya baran yung kataan. Diya kang sa ipon, siya baran niya. Wayroon siya nagreklamo, ya Allah may tabyari, liyawag kunin sa kabunnalan, may tabyari tiyandas mo pa ako, atas ko na binina ni inama ko. Binang king karangian hahula na mo, dayahan kami, inama ko biyari, barkanan kikilasing kauman. Bininan ko pagbutlakan sin sa kabundalan pag-usya Allah, atas ako hay kaupat na pari nag-usaha naon na ko mga kambing iban ko hidihil ko katan maman kalakan inabi mo pag-us dagangon nila ko ya Allah. Unim para saan simbiyat tay manghud. Dagangon kau, way na mahinang mo ipon ko, mang ipon ko hinangunin ka ben kay mununin mahinang kay musingkuan. Namet tinakal sin jahiliya. Kana kita nyo yung pagsafir da Bilal ibn Rabah radiyallahu an, kan Umayyah ibn Khalaf. Binsa naon sila. Uno hinangon kay musimbos may nang misam ko patayon. Salini ko ipon na. Alhamdulillah sa way siya baran niya katan. Hati niya always positive siya din tali niya. Inya to panandas ting Allah, inya to katanding asbab, yasin nagjatukan kisah sin Nabi Allah Yusuf. Alhamdulillah makisah tarayan, pag-using kisah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidnillah, mangbiyanin lingkat sin kisah sin Yusuf, alayhi salatu wassalam. Hawak to riya kang biyukit sa sintay manghud niya, nakakat to siya pa Egypt, ing katanya to kato ang tahon labi nagbutas siya naman niya. Asa jian siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Awhayna ilayhi, yahihan na mo in Yusuf pati na ilham ng Allah Ta'ala. Latunabbi annahum ya Yusuf baitaan mo ra sila bi amrihim hada singkahalan nila yan fahum la yashurun. Baitaan mo ra sila singkahalan sinhinang nila yan Yusuf dumatungin wakto kalakahan mo labayan in stages ini karena ini kaw asabi hutang sin Allah lumabay ko ini pasali intiha mo ininding mo Allah Ta'ala rin makaingat. Mahinang ko nabi. Sabaitan mo sila sing kahalan nila, nari nila kaingatan. Ang kanana pagsuchi mga tayo mahod niya, pa Egypt way nila kakilahan ni Yusuf. Nakura na, habok na king ni Yusuf. Alhamdulillah, in Allah Ta'ala, in plano sin Allah, way rumakaliw. Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, siya baran yung kataan. Talian ako, diya kang sa ipon, pagus na ipon, narakang sarap pakain, Yahudi. Ding indiyang sa sin Banu Kalb, Yahudi. Yung Yahudi, nakatingkasin, binisya, ring Banu Qurayda. Narasya pa Madina. Ding Banu Qurayda rito niya na namit in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di met araig na pasali mga Yahudi rin doon, mga Banu Kainuka, Banu Qurayda. Amo na yung mga Yahudi rin doon, nasal timatakad na. Kana matakil tara yan, may inasal Yahudi, baka natakil ko na kanyo, may taon nasal Yahudi ha mga Madina. Timatakad sila sing kahinapusan Nabi rumatong. Kaya lang pagkita nila Nabi, Rasul, amo na Arab, diukalan sila. Pasaling kabayan si mga Yahudi, dumatong Nabi, halayin dama si Ishaq. Kabayan nila halayin ni Ishaq. Pasaling lain ni Ishaq, hindi Nabiullah Sulaiman, Nabiullah Musa, Nabiullah Dawud, sampil family si Nabi Isa alayhi salatu wassalam, di kita nagwaing kanabihan. So di sila mabaya, intikal sinala, lipat na, tehwil sinallahu ta'ala, harap matukan siyo, pa lain na sin Ismail kahinapusan di nila matabukan pag ato nila pa Nabi diukalan sila nagasadang kan bita alam ayat pila ayat bita sinallah kaya ngatan man sin Yahudim bundal biyugit nilen ka ayat-ayatan nataykod nila ang kan na sila sipat magdubi alayhim mayta lima talbisun al haq bil batil ya kamulong sinallah Yahudi mayta nyo mixun imbunal iwan simputing kaya ngatan nila imbunal sa pag mix nila imbunal iwan puting wataktumun al haq o wustiyabunan imbunal wa kuntum ta'lamun singkengatan yung bundal. So alhamdulillah kana to makarelate kita masudta rin dito. Ami ating kisa sin Salman Farsi sa paglawakan niya sa kabunnalan. Nang kan way nakaakadin Salman Farsi nagbuno ha Badar, ha Uhud, karna in siya ipon. Ang kaniyan sa sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam po asing kahalan niya tulong sin Salman Farsi wa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minakika ko sin Nabi ya Salman katib ya Salman katib at ini mukataba imana sin mukatab ini on parsulatan mo iban sin boss mo aon hinangon mo ha para kala ini katan magijtihad ko hinangon min katan magtaat ko boss mo maghinang ko mag-serve ko to sample mabutin jang kaan niya bang on ni kapamayad mo pamayad mo, bayaran mo na in pagkaipon mo yun, mamhinang nakohor. Ma-free na ko. So, long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam katib ya Salman, kana sabi nagka-nagjihad that time ito. Fakatabtu long si Salman, fakatabtu sahibi ala 300 nakala uhyiha
lahu bil faqir wa 40 uqiyah. Hati na lang si Salman Farsi na nagkatib ako, naghati na nagmukatab ako. Iban sinkuan ko, hati na yasu ko siya, magpilasinin ka lukat ko sing ginhawabaran ko, hati na kalukat ko pagkaipon ko. Karena mabaan ako tabangan sin Rasulullah sa makahalan ko, na hati na nakika ko simbos ko yun, hati na maglaki sa tunggatos hulma. Kalaki nin tunggatos hulma, mabuhi katan. Nang pamahunit in hulma magkabuhi. Maalom na kato yan. Kana mismo ri hawla tayo ni mahunit kita kawian ulma ri. Misa na Saudi masigpit. So way maraw tuling katanaw mo, maraw yung kakuanin hulma. Na mating kondisyon alam sin tunggatos way man jari matay, na mahunit siya, impossible. Na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iban tunggatos hulma, malingkat katan way matay. Iban sinuno kapatan uqiyah. Hati na ounce in gold, uqiyah. Kapatan 40 uqiyah. 40 ounce of gold. Nafakala Rasul sallallahu alaihi wasallam ni ashabi, dito imanin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga sahabat long niya, ainu akakum. Ya kamu mga sahabi, tabangin yung tay manghud niyo. Ang kana wallahi fi auni abadi madama abdu fi auni akhi. Inallahu subhanahu wa ta'ala sarta niya timatabang siya ipon sa hinggay ni ipon timatabang hatay manghud niya pagkahinya muslim. Hatay biadto niya. Karena kita magtiabang-tabang, ta'awanu alal birri wa taqwa. Pagtabang-tabang hinang taqwa, iwan albir. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Sabang hinang udwan, al-isim, dosa atau pangliulakad udwan, di kita manjari magtabang-tiabang. Inyan, dosa fa Allah subhanahu wa ta'ala. Sulong sin Rasul, fa'ainu akakum. Tabangin nyo yung tayo manghud niyo. So, tiyabangan ako si mga tayo manghud. Nagka na sila ibang mga seed nila biyan lang si Salman Farsi. Inakika ko si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Salman, bangko ubos na magpunsing katan seed yan, sinamun halma. Duhala ka ako. Kyalian na si Salman katan. Long sinabi ako mismin tumanom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiyanom mismo sin Nabi Muhammad sin lima niya. Barakat sin rima sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tiyanom niyang tunggatos hulma. Alhamdulillah na mga katan. Malingkatin po nga. Way miyatay minsan mo. Alhamdulillah. Pao siyaon, nagtabang yung mga sabat, uno-uno ni makatabang nila maman malukat yung pagtakon kapatan uqiyah, hati na 40 ounce of gold. Sampai lang bukwak to diya tungan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mga bulawan, inlago niya, diya tungan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, dengan mga bulan, bimisli baydati, dujaja. At inabi sa pantun na lagu-lagu iklog, manok yaon, min zahab, min ba'dil ma'adin, at hindi mga metal siyaon, diya tungan in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simbiat sa pantun iklog, long sinabi kato, Kuya Salman, luka tayong ginhawabaran mo, pagkaipon mo, ding hauno, ding pagkaipon. So, nangasuin Salman Rasul sallallahu alaihi wasallam Salman sampai lam ya tudiwal kana sinabi nakareceive Nabi bulawan sampai lang si Salman pagkatug ko sim bulawan di bukon sa ini inap karena kapatan uqiyah inlag ko sim bulawan lang yadi ko kay nga talong Salman mamarahin sa wallahi lang Salman pag-uwas ko kiyawa unin diwhal sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na long sinabi ka ko khud hadihi fa'addiha mimma alayka ya Salman. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kawa ya Salman, hadihi fa'addiha mimma alayka ya Salman. Tunaya, ununin kalakihan mo para menang nakaw tahrir, hati na di na ko mabilang ipon. Long sin Salman Farsi, pagkawa ko ito, ang pakuyan sin Nabi, qudha ya Salman, fa inna Allaha sayuaddi bihaan ka. Ya Salman, khudha fa inna Allah sayuaddi biha anka. Ya Salman, kawalong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, insyaallah tabangan ko sin Allah taala. Pagka kulong sin Salman, pagtimbang sinamundirana, long sin Salman walladhi nafsi Salman biyadih. Sapahan ko fa Allah taala nagpapanjarikan Salman pag-atud ko 40 uqiyah. Allahu akbar. Kapatan uqiyah. Long sin Salman al-Farsi, mashallah wa utika Salmano. Hati niya utika Salmano. Nalawa ni Salman pagkaipon slave. Nakita niyo mga tayo manghud kumulya kami Islam. In kissa sin Salman al-Farisi. Yatto kapangadji anta. Uning kapangadji anta rito mga tayo manghud kumulya kami Islam. Muna. Unin marati punta. In kapangadji anta sinsira sin Salman al-Farisi. Muna kapangadji anta sinsira sin Salman al-Farisi. In hati niya amon na yung panagnaan amon pagtakon jibillah. Fitra
Amo na yung pagtakon parjanjian panagnaan inmano siya asal kaingatan nila halaw man kita baggot sim parjanjian panagnaan iwan Allah subhanahu wa ta'ala hawak to in Allah ta'ala piyun in nyawa katan hadarat sin Allah ta'ala way pakita pialahil padunna ang pakita nyo iyan sin Allah ta'ala alastu bi rabbikum bukun ka ako in Tuhan niyo in jawab takatan kalu bala syahidna si maksi kita nyo katan tunggalin Allah ta'ala kan na wayroon karapat dapat wayroon kapatut na to sumakuto fa Allah ta'ala. At inayat to. Amo yatim pagtakon jibilla. Biya si misal ta panagnaan. Biya kan Zaid bin Amr bin Tufail. Way niya yabutan na inabi timag na impagka nabi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pasal umul kapatan na timag na inwahi pa nabi. Sa pipurtikan sa sin Allah ta'ala. Way siya nakahinang sirik. Di siya magagriha mga Quraysh magtawassul ha mga kandalat. Lumabay kan dalat, lumabay kan da Uzzah, lumabay kan Manat, lumabay kun Hubal, lumabay ha mga kubul nila. Inaki nila ma na'buduhum illa liyukarribuna ila Allahi sulpa. Wa ina mo say ni piyagtag ipunan, jumawab pa. Lumukat pa. Wa ina mo say lalong ipiyagtag ipunan sa lalabayan na mo, suluhan na mo fa Allah. Nalong sin Allah ta'ala mayta. Huminang sila suluhan, hautan nila win Allah ta'ala, insuluhan nila yon la yanfa'uhum wa la yadurruhum, di ra makapuhinga kanila, di ra makamumpaat kanila, pagus imian sila suluhan, nalong sin Allah hukumun ko sila lumahuli. Ha? Unulong sin Allah ta'ala, mas maingat pa sila ring Allah mo nakaingat sin kalangit, langitan iban lupa, dumawa silin yon suluhan. So wayroon na hinang inisin na Zaid bin Amr bin Tufail, ang kanamang sadilan na alay din kan hubal kan lat yan niya hisuin nagpapanjari sin sapi, sinunta yan, sin kambing, inagisin Quraysh Allah ta'ala, hisuin nagparaulan, anzala minas sama, linukhrija bihis samarat, rizqan lakum, bukun kain Allah nagpapara sinata sa langit ulan, dahil nga ulan tumubo imbungang kahoy, pag-usin bungang kahoy yan tumubo, rizqan lakum, riziki kaniyo, fala taj'alu lillahi andadaw wa antum ta'lamun, ayun nyo hadya ko yun ang ilong sin Allah sa kuto, in jawab kata sin Quraysh Allah subhanahu wa ta'ala. Ununo kata nasuwon kanila Zaid bin Amr bin Tufail, inagin nila Allah subhanahu wa ta'ala, nalong sin Zaid bin Amr Tufail, may ta nyo ako pakaunon sin niya alay niyo, ha mga piapanjari sin Allah. Ha? Pasal mga tayo manguda kami Islam, ang kanamiting kaharam sin uno-uno hiyalay ha pagsirikan di ko manjari ko maun. Bukon sa jahat hiyaram bang hajay pakita kay mo sin Allah ta'ala suka. Suka. Pasal ubos na pagkakaunan si mga jin, hipakaun kay mo. In jin magkaun. Bangaw numiyang kay mo long niya inini iyalay ko pakaunon ko into patay. Impangasumay ta magkaunin patay. In jasad tumtuman niyo, in jasad magkaon. Kalakihan in jasad ini pagkaunon. Ununing kaunon sin jasad ini mahinang nutrition habaranta hikasumbusing kaway pasal kapatot sin jasad so ay pagkaunon pasal papanjari sin Allah ta'ala. Sampil mabot injang kaan niya. Pasal amanat in jasad ini biutang kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kan ipaton fala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Inyo buno ang ginhawabaran nyo inallah baying ulungon kaniyo. Liyangan ipabuno. Ha? Asabab ini, impagkaon sin jasad, maalum ka to. Magkaon kita niyo, uus na to, kaunon tabi ayon, hiwa ta na isabing pagkaon yun, uus makakawa kita nutrients yung pagkaon yan, kumusog yung baranta, para kumusog mag-ibadat, kumusog himinang daakan sin Allah ta'ala, amiyatin hak simbaran. Napag-uus. Impangasubo. Injin magkaon. In jawab ho. Yan kaya pangadjian ko, de para lecture ko dya Tagalog, inshallah, usun tayan, biidnillahi ta'ala haidin sin Allah ta'ala matapik tari sa bata usug injin kahalan maratib ding hajin injin magkaon di tadya kahatihan imbiyarin hantang sin pagkaon nila kaya ba itasin nabi pagkaon sin jin amunin pagtakon nila uno arrawth yung pagkaon sinayop nila pagtakon arrawth animal dang raji dang yun namun najis sin hayop ta amit yung pagkaon sinayop nila. Yung pagkaon nila, idamun, bukog. Ang kana mag-istinjain na, wiri siya mag-usal bukog. Diyahan siya burayra, pasaling pinakamawawa na bang ko mag-istinja, wayroon tubig, pinakamawawa na di manjari maba, ring hatuin in kwan. In tuwing bato, mag-istinja ka.
Mangkauso pa nagnajis ko yan ng intaw. Tabi ayon, uswero un tubig, usalo mo, di man jari mabaatu ba to. Pag sinabi. Nabang sa pagdaan sin Abu Hurairah ba to? Kaon sinabi ba to, hibugit niya in bukog. Lanya hada riksun. Riksun. Dengha mga yan, pagkaon sin tayo manghod nyo mo jin. Nam, ang kasampil na mit sinabi mo masalo sa imang kajinji na namun marayo sila min jinha jaziratil arab muning katuron sin suratul rahman. Fabi ayyi ala rabbikuma tukanniban. Ha? Hauno naman harwa. Ya kamu jini manusia. Hauno naman dengan mga nikmat sin Allah yung putingon niyo. Isin mukhatab dito? Mukhataban? In mga kwan. In jin. At yan ang jini man manusia. Fabi ayyi ala. Hauno naman dengan mga nikmat sintuhan yung dinayo niya ko jini man manusia. Nam. In jin beto. Nag-request sila para sa sallallahu alaihi wasallam bang man in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duhan fa Allah Ta'ala every time mga sila bukog pagka nila sambungog kabutangan siya unod haulong sin Allah. Diyan sin Nabi pasal mga jin ito marayaw sila jin Muslim. Na. Abete magkaon in jin. In jin magkamatay. In jin magkaon. In jin pagsiksaon ako wol. Di nila kaingatan yung pagsiksa ko wol. Di. Sila maggaya-gaya sin lutaw. Pasaliya sa masaro bisuratil ins. Kaya nila magpasalupa-lupa sin tao. Ununulupa magpasalupa sila. Sila maglutaw-lutaw, magdaira, magganyan, manglawong sila. Sampil ko magtaliin to magpanglutaw to narka. Bangin to di magpanglutaw to suluka. Pasal bang matay no stad si gaya hunyin lupa. Pasal manglutaw ha daira. Nanang kita yung stad sa to mangin nakida niya. Nang lang simbiari. Liang kita biari. Sirik kita. Bida kita. Nang lutaw to narka. Sa matay hindi mag-ibadat, wayron lutaw. Long ito suluka. Kung sumudin jin pa mga tao yun, baitaan ko ito lang ito na suluka. 7 lapis langit. Na kumakad na ko. Sa limit to kayo nga tanunin kakayan si mga jin. Hakaawam sing kita. Kana suita pa nga jin kuntarata. Nabukunin ka tan jin kuntarata. Aon jin muslim, aon jin kafir, aon jin kabil. Sundalo si syaitan. Ito makabuka. Na, injin magkaon. Magkaon sila. Na yung pangasubo. Malaikat magkaon. Di. Salin malaikat way jasad. Aon mga ulama, nag-iyan sila. Takadya si malaikat. Pasal na mention si Allah Ta'ala. Aon kulob. Aon pangatayan si malaikat. Sabang man jasad si malaikat. Jasad di takay ngatanin ang kahalan nila. Sa di sila magkaon. Pasal in jasad pa panjari ka nila sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di magkaon. Magkan Sheikh Uthaymin. Magkakatsin malaikat on jasad sa dita kay ingatan pasal na mention ni Allah Ta'ala kulub bang maigna in faza ini pagbidan sin faza even sin khawf in faza temporary kabuka hawak tuon ni paturon sin Allah mamidpid mga malaikat makala rabbukum uni nagisintuhan nyo wal aliyul khabir sin pinakamataas qala al haq usyon ni shaytan timutungop yan baytul izza tumungop ang kana pagtudyon sila sin shihab amo ding halangitan ning kita kaya na Muslim, kulang nga panghati, makada Christian, mag-wish. Mag-wish. Ay, kung mag-wish, tudyonin syaitan nyo, manako matupatas langit. Nasabab ini, in kita mo, in mga jin, mata-apil teren, so ito, matakita mo kambukan, matakatian to mareo. Ito, magkaon sila. Malaikat damik yan, di takaingatan ng kahalan sila, di sila magkaon. Wayroon kato, biyak kanila kato, magkaon, biyak kanila. Pangasubo. Man ko nagdapag kaon. Biyasin Panginoon si mga Quraysh. Magbutang pagkaon kanda hubal, kanda lahat. Ato magbutang pagkaon hakubol. Pagkaon umimpatay. Pangasubo. Ising kimaon. Impatay rin na magkaon. Masal may ita. Once miyatay nin jasad, way na. Ang kanipangadatan si miya kamo na kaon na Christian, labi na yung kamo mga side ng ulan nang, ay na. Bungon sa dyan pa, kung pasigahon, paimpatay. Bangin to miyata yung maalum ka na magsisiga pagkatupakol, pasigahon pa. Nasa pilay ng na ka-expression na mo na yan, patay na, patayon pa. Pasigahon. Pangadata na to, sa ulit pa kaya, tanong mo ito, simiga pa yung patay. Kumaon pa rin doon na kubol. Alayan mo yan, special mga Chinese, mahilig sila beto. Yan. Ilaba yan namin kata niya mga biyan. Nahati niya, ipagpahati ka ito yung mga tayo mangud ko kami silam, isimpya ka makubol.
na impya kaon makubol, maalum amo na yung mga jin. Ang kan na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yato that time, bukon sa jahat kahalan sirik, sa di siya kumon kar na, nato kapin na sin jin. Sin jin namon manglalaong, bukon jin muslim. Pasalaon mga hadis riwayat ding Rasul sallallahu alaihi wasallam, mga sahabat, ya Rasulullah, aun mga inaon, mga lay, pagkaon dumatong kamo dengan Nasrani, rin na mo kaingatan, bang ini ka bismillah ni banway, unihinangon na mo, ya Rasulullah, sinabi, cool, bismillah. Bisbeta dya ka bismillah, kauna nyo, pasal, uninawita sinallalam sin Quran, ta'amuhum hilul lakum. In pagkaon sin kafir, bang man bukon day sab baboy, halal ka nyo. Wa ta'amukum hilul lahum, in pagkaon nyo, halal ka nila. Mga ayat jamalo minliuto nila baboy. Bismillah mo. Namitayin Rasul wayron niya kaya waing pagkaon. Yalay kan hubal, kan lat. Manjari niya to kaon. Buko na to baboy. Buko, kuha na to. Unta. Kambing. Mga to kaya niya pa niya bismillahan. Mahalal. Nawayron ninang sinabi Muhammad. Di siya kumon ka na may tapyag hihinangan sirik. Ang kanina mag-usog amon imiyan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lang niya, Rasulullah, waktu kafir fa ako, nakapagnadar ako, nakasapa ako. Nagsapa ako, bang inihinangon ka ako, sinallah, magsaksis ako, mag-alay ako fa Allah Ta'ala. Magsumbay ako kurban. Lang sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, how no ko mag-alay? Lang niya, buwana. Imbuwana tumakan, bakas maalum mga jahiliya, mga maghihina tao, way pa nag-aakama. Iyaso magtisin nabi. Pag yan niya buwana. Lang sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanya, inbuwa na yan. Wayroon kaya pag alayan kaya pag kurbanan kaya pag sirikan fa Allah Ta'ala na kauna. Wayroon. Inakin niya, way ya Rasulullah. Way kusab kisakupan inbuwa na kauman yaon. How no maba ko sumbay unin kurban ko ini. Karena nakasapa ko. Time sin bukong pa ko Muslim. Mga to hinangon sin Allah Ta'ala. Tunayon kinjanji ko. Maba ko hinangon hairi o nabuwa na yun. Salong niya bukon ako, waisab ko kasaksian niya Rasulullah, kita ko, waisab ko kita na bakas sa kapag-alayan. Bakas sa kapag-alayan si mga tao, way ko kita. Si mga kapagsirikan, way. Nung sinabi mo sa Rasulullah, bakas isab sa kapagtunayan si mga janji, amon jimanji, nagsapahado kay ngan sin Allah Ta'ala, nagjanji ha mga kaunuan na kajinji na natawado kay ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bakas lang sinabi kapag-alayan dito, ulong niya, way ya Rasulullah. Pag yan naman na Rasul, wayroon na hinang ito si mga tao, haunin buwana, pag-alayan niya, biyaon ka na, natunay na kanya sin Allah Ta'ala, unin janji niya fa Allah Ta'ala, ay unin inpya ngayon niya fa Allah, tunayon niya na unin janji niya fa Allah, long sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na, wa'ofi binadrik, hinangalong niya inkuan mo, innadar mo, long sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mo, nagtakik mo na muna in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasubo, impag-alayan mo yan, wayroon na kapag alayan sin nakaon ha time jahiliya pa pag alayan pag sirikan. Why? Kapag alayan baka sila nagsapahado ka hindi nga Allah Ta'ala. Lungya why Rasulullah sinabi wa ufi binadrik. Hina nga na impyaga in kuan mo. Naam to na ya. Nakita nyo? Why niya kaya kaunon? Karena inya to mga tay manghud maalum mangipakita kay mo sin Allah sin duha mata mo suka in suka abada. Ingkapin minsan papagkaon sin manong siya bang pakaon ko kapin suka misa mo bismillah haram kaunon. Haram. Kana tuway kayon si Nabi. Sa kita rin, nakakita nung pagkakitaan si Nabi. Sa kita min Zaid bin Amar bin Tufail, alhamdulillah. Tihakik niya magkambok. Siya nagpapanjari sin unta, Allah. Siya nagparasin ulan ng langit, Allah Ta'ala. Isimbiyar, injawab katan Allah Ta'ala. Na may talong niya alayon nyo rin ding Allah. Sin Allah Ta'ala. Di ka mo mabuka fa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. May makajawab, di makajawab yung Quraysh. Ito mga tayo mga kami Islam. Na irwa ka pangadjian taha kisa sin Salman Farsi amo na imaglagkaw sin akida buntul. Kita mo Christianity na inamit niya, Nasara. Kita niya yung simbahan kanisa min kanais sa inamit niya kata nito amon akida mabuntul. Karena nakurap na yung Christianity. Ang kanaway rapat suway mula ako ni akida to sahiha. Nabaon niyan kay mo kung sa mahal kay manhaj si panakida na narawong na. Di san man enough na sa Jayman I am a Muslim. Ingka ta nagkiklaim Muslim. Long sin Shia Muslim kami. Long sin Sufi Muslim kami. Long sin Ash'ari Muslim kami. Long sin Jahmiya Muslim kami. Long sin Mu'tazila Muslim kami. Long sin Shia Ghulat Muslim kami. Long sin Shia Alawiya Muslim kami. Long sin Maturidiyya Muslim kami. Ingka tan Muslim.
Long sinahmadiya Muslim kami, katan Muslim. Sa impangadjian mo, lakon mo unim manhaj, tarika, yaagaran sin hinang sin nabi, iban sin sahabat. Yatin tarika. Amun munnal. Maana alihi wa ashabi, hauno ako long sin nabi, iban sahabat ko. Hauno ako rito, iban sin sahabat ko long sin nabi. Nam, liyawag niya. Kita mo, kita niya namit niya pare, rajulun suun, mangiinhinang, o sin katanaki ka sin pare, kita niya nakika na sin pare. Di na mo kay ngata niya, bunay bang aon pabiya sin nakita na mo ini, pasal may ta, curap na sintaw. Ganti yan na, nang nakalib dito salata to akanim. Ang pagyan ko kanyo nag-debate, atay mi Abdullah ibn Arius, ibang tungga to sang putagwalo pare. Inkurik Abdullah ibn Arius, nag-itikad sa nabi sa ipon sin Allah, Rasul sinallah, piapanjari sinallah, pini sinallah, sa bukon siya anak sinallah, sa dia ugi Abdullah ibn Arius, minsan bunal siya, inakaman niya agam Islam, pasalin gyapin ni Constantine, amo ni mga tungga to sang putag walo pari, karena bisa politics. Sila nag-implement sin Trinity, para sumaplag to the Syria. Before namiti isalma into Syria, yun jimato, hatay meto, 300 years before, after yung Nabi Isa alayhi salatu wasalam. Kita nyo? Amet mga tayo kumulya kami Islam. Ang kanakahina po sa bita sin Allah Ta'ala. Walladina htadaw zadahum huda wa athahum taqwahum. Long sin Allah Ta'ala suratul Muhammad. Amun mga sila naglawag sin sa kawunalan sin hidayat. Ganapan kanila sin Allah in hidayat. Iban anugaraan sila sin Allah Ta'ala. Wa athahumul taqwa. Anugaraan sila sin Allah kabuga. Ding Allah subhanahu wa ta'ala suratul Muhammad insyaallah subhanahu wa ta'ala mga tayo magkumulya kami Islam wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.